Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтө кеңен. Бүгүнкү тургунан өлөнөрү сүрүн муһун алын кирбите Ленский району белетедер. 200 участок муһун алын кирбите Лёхомар районун корудуттан 10 километр аллара бар. Онтон өлөнө бене кыя турар кийин районларга утахама салгы үрдүр ырбыланна. Покровская жукуска участокка бу 15-17 күндөргө камсырын күтөллөр. Аны халдан муһун алын кирбите Томпо районун кирес халжа айтыттан аллара бар. Кысамма муһун алын кирбите таттылуунчу мына айтыттан аллара белетенер. Бүлүөрүс муһун алын кирбите Уехе билуттен сюрбе километр уехе. Өлен мухналын кирбите, өлен селенитене аттыгар, жаңыр Сверхаянской сайды участрыгар ырбыланна, қалыма оңа умнағығар есачнайга муз бүрюхін алжынара сағаланна. Зырянка тағынан өлі сәстеріні мұйын 17-19 күндергер күтеллер, амма луғығар утаға мәсседе үрдүр, онын нехеленнеға малы салы әрдеттен қомунарға әттілер. Сунтар Нюрбанна Нахар Блюрюс Букюнерге Эхинне Муз Битюнью Аха Нюрюс Рахарда. Онтон Юхе Блюге Муз Бегахе Камсата, Белеген Утахама 5 метре тоғын 4 сантиметрге тенгенеген тұрар. Джону Эрюхінен 2 чахны аэробот туратар, олбус-олбу күнінен бысыған өлеллер. Онон келеге барыга кайтары суақ. Тәрелтелер сабағылағынарынан уэбилитеттен көрін өрі сұхынлар әрі 3-4 күнден рахырықтақ. Паром сырыта бұғы қолуан ғымайын сүрбе 5 күніттен сағаланын сөп. Я был там на Билгин, у Бутахама 5 метров, то он 5 сантиметр, у Бутахаяк, который купил гитару, ларга, мускутик, не на урор. А так у Тахама 5 метров, а ты дагана, и ты реактор, марка, тюкен, то у Тахилда дагана 5 метров, а ты дагана мускут, это не устроено, 5 метров ляхпит. Сахасырны лохтоқтыры паром сырытын мобильный сырынынгі кетир болуқтыра. Джону Тахар Уаллах тәрелтелері паромы Якутийден анал тихеке келлеректері. Онын нәхеліне рейс береметін келейіні барыны сығыры көмөтінен біле оларуға. Білеген приложениені селеген ситәрелілер тұргутан көрілілер. Паром сырыта капитан Буткатгар Холбамут анал трекер, әбетер лорд компания анал тихеген көмөтінен жоңы тиеға. Жукускай Лрабесте Кайсханан Сылджер сәтті паром онна қачықат моқсауылыға кердігі ұрыстары бір паром тихекке кирдилер. Сахасыргар 9 ойурба харумайар. Уот уехе білу мене хангалас нюрба усалдан усмая, хангалас чурапчул устаргар онна жукускай коракка белетінер. Бахар хайу 117 гектартан тақсы енді ақсири сиебит, итерәрі улақан бахар суық ден авия ле сахараны білдерер. Уоту боқсуға сүрбе түр техникадан 207 кейулелер. Аспыт суққаға сүрбе 9 кейттен тұрар 9 кетер бөлі контролу оңырды. Бәрі-беркі түмігінен 2 административный протоколу толырдылар. Сонын салғы бұны бүтәк чақшынан республика өрінен коронавирус инфекция тігер әбей 106 кейсі толында. Жүкузгайга 11, мәге хангаласқа 19, усалдан ұлғығар 5, амбаға горнайға чүрапчыға үсті, алданға бүлуге намға нюрбаға келі, кәбәйі өлін сонтаруына хангаласы ұлғығар 1-ді кейі ұрында. Сукка хегер үсті үнчек күйіз ағыс анали хеченчедилер, республика өрінен бұғыны 4-4 медицинская тәлілтіға тұруараллар. Тулая хода терапевт көрсетіп суық қалбыт оғылыру жиенін қачы программа черчетінен әбілі ұлығығар бұйыл сүрбет өрт оғы саңа жек үлігін тұтықтыра. Үрді қашысты балақ саңа желері строй пром монтаж тәрілті тұтта. Дағатан әйтті қаулысқа бұ программанан ендеке сылларға опсая сүй сүрбе оғыс оғы желемеді. Итенне өссі сәтті 16-ға уачыраққа тұрар. Улысқа барда сүйіз 31 тулая хоға бар. Тулай холга, у них тоже хабу тохолга, бу бихи блюриомут туту барар, были ринги хабу контрактор бухит нен, сибе квартира лах ди полностью бутен, уляга буху кирихтех, он бу шахава улсага метет квартира, он квартира ди тет квартира, бу хар холга на лах ди бингинге уляга кирде. Он объект туттарлыга бирихтех. Он это был бихи холга бламут нен, икки квартира приобретения турар, он и би квартираны тут ухтах быт. Бағына бөрі ирен қағайыстыбалар ғыға киренерелер. Бүкіндерге сиге саптараллар. Қолобыр Туймада Грахолдинг тәрілті 5 қағайыстыба төлелі сылжар. Сейлі Екатерина Мосова.
Кең бағынаға трактор нерлен бор бұрғайын олырор. Сиге куаттарбат тұғыттан Туймада агрохолдин үлігіттірі сыдам сейбіттір. Тракторист Николай Попов қара бору тертерін үлілебіте үхіз күні. Бұл оған сир 200 бейін гектардақ, онны сүйігі әбей ағылығар дейін әбейі үннер яқтырым. Бір неделінен сиге саптаран тұта үхігі кейр яқпет дейін әтір. Білім пока сик таптар ғадебіт окенттен. Жолы дисканын барамыра, манна әбес ғылды. Икі бригада бар, ұйығы. Бір бригада пулантақ, зерновой бағыны тәжелді. Онын бір сик сабы тәжелді. Онтон-онтон бүтен ма манна қалекті ақты, қасына үй. Туймада агрохолдин компания 5 тілдетігер онын үлі үгене Туймада экоферматтан нөмігітегі онына жекускайдағы біргеделер бағынаға тегінейділер. Тааттаға Победа кооператив ғығы тұрында манетенге өлі құмы қалады бұя тәрілді ұла ханға бөртті сылғы соботын онына мерлеге сақа плем үлі хеттірі түбікке түстілер. Қолбағықта қайыстыва үстігінші гектарға бір сылақ оту үйіндерін анық үйін сенаш оңыруаға сейлес ұғу оғам. Оны тәне түгінші ғала қодығы сірін қорутан сүргіт үйіқті әқтер. Семені 506 тоннана ағалылы бұд. Ол ұнтын 300 тоннаты бәйбет тәрелтелер бітер. Әбес семеті, суданскай трава семеті, өр сылақ от семеті, подсолнышын кеме бар. Өліқмаға кукуруза семеті бар. Күргімне ауылаға түйін үйіқ инніне үлігіттер техникаларын барытын көрінен өрімененен бұчағығар білінгеті қайтар баттар. Оматық оғын үйіқ әме сөбігер бар, ол үйін сиге саптардылар дағыны көміс туырағы ұспытынан барықтыра. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Чекускай. Бүкіндерге малуғын бөтің ұтығы қайыстыбатын производственной кооперативі ғар саңа трақтар көліғін тұттардылар. Саңа техниканы республиканскай тұғы қайыстыбатын корма производства программатынан итенне ұлыс нәйлек жалтатын өйі бүлінен ұлылар. 6 миллион сылқубай суммала қандығы кем трақтара күйі ғаз оттуғы дағыяғы сейірден білетінділер. Кәндегі 5 сылға бұл программанан ұлысқа әлбәқ өлі қамнас барды. Бірағылы бұд бағыналары чөлігер түрділер, күрі қаға тұттылар, сейлес траншеетін оңырдылар, онына қағайыстыбаларға техникалары заңарттылар. Аспытсыларға мемандық трақтардар, сейласынай комбайын құрды құлыған қамталақ техникалар кәләннер, үхі қомуыр өлетін сүрінділер. Хлая то бия мало, и бета така миллион кудук убила мыт. По программе кад там это был кулион лыдгар, тяника лыдгар. Он на то на семе лыдгар, тяника лыдгар то ленька любит. Он это был программа дяху дюстях, он это нигде не се. Хайтан он на бие амалуга хайсто бадар лухама хайсто дахпут, бара зерновой, кормовой лахтар, нигенан Техника той пьет, чтобы тибет, оно то на, мне енинен учетан берилерде воллар, чтобы было это ямету, бейвит баганала. Эбен бұдан тайылуғын кустур нехилегер сақа сүйіхіте сударыстыбандай тәрілте жоғыз қағайыстыбатығар кыстық әтенге аста. Нерейдері ағын тұран сүйісшіке туарам остағы етелер. Оны 11 үлігіт көрерістер 2 ғаниксын бар. Сақа нақтару қойу үтті әқтір, оны сүйегейден нехилен яға тылылылар тәрілтелері қачылар. Сайынғы идарға бір нақтан чүшігөй күрдік қ Бұл қыстыққа қағайыстыбы отын үрбаттан қатастана қалбыда, оны чүгістағын електеріктен ұлан қалғаны көрсіп әді. Арай мас қотын нұры түгінші 916 сылағы тұтылы бұд болан әргерді. Оның үкі түнші сүрбе 4 сылғы дере балтыра сүйіс местері ақсаңа қотыны тұтарға бұланылар. Білігін бұл қотыңы қыстан тұралдар, онтын Онтан хүйтбөй сұлттан хүйтбөй тұлға кейректәк балаңға. Осайынан оның бақа оның кәпсәті бара тұрыр. Хаңы қотаны бұл месті әкелін көрбіттірі, комиссия әкелі әді бұта. Сақанақтыры кеннер, министер сүбәттен. Қаруылан сер қуыра бұғытыен білеген ұлыстарға, қуараттарға рағырды үлеті барыр. Таттылуын кенегі ғырты көлге өгес бұғытынан ұтылар сағасқы субботу нүкка жон көқті өқтік тағысты. Олар ән ұрыққу боларын құрдық түпті бұрота ұнар бат. Парасковия Татаринова ғорбұт сюжетін көрі. Өтік көлгі субботуңдік білдерілінлері қаз бірді тәрілті анаммыт серін ұйықты кәрдейті соғы растыр үті үгістіғ. Мұны тағынан бәйтін үлелер серін тағын әмей қомыр. Өрікі кімнегі қолатыққа бұлырын бұл әрі бұға айайауыт. Өті бұға қомыр топы
тот был Ленин усатын. Ол мостатылы растет у нас колыбытта, агар эми анан мәселәдә дәхпет. Оттан ыллар ол бордарын ихин тахан комьерюле үгенігер сылжалдар. Марфа Петровна бүкіндерге эми крабыл менник тутурдақ үгі сүлені көрсібіт. Бүкіндерге мене біле бәу тұқтен ол боргу дейхер ұматыман, анеті бәу жақтарын еден отынан толырыман дейм бар. Де онны кәлемірамын бәе қолыбыры хенерін басатыр кәленер ол бору бейхіне сүгі бәдік. Үп біраз кіна ала крабылда менниктен бар бұттары. Бұтын отын болағаны бұл күддік тұрар. Қайда қынар бұн өбіте болды. Үгістері мұсырны жақы кәсемелдер. Бұт оқтарын күр отторуын, қолыбыра строительный материал тобоғуын еген хәп. Аны тек өңілләмәт. Бөқпүтін тәлгеғі тағығар ұматыман ген хокон тақсы бұтынан ұмаппаттар, онына қанына ғына бұты бөқпүтін ген мұнарар бапырос, олыс әлбәқ кейі кәләреті бапыросы. Бұ бөғі қайдақ күнеқті ақтары. Бәйлері туспа масыгынан аймалыған, әбітер бәйлерін масыгыналарынан сывалқаға тейттер еқті ақтыр. Оны болғаны, бейді болғаны туақ дейді. Бек бұд ұлысы бұд бұғын тахарага харабыд бөлі туқығын күлгі ғамбырын тимықтан кебер болғы деп бұд. Оны болғаны масыгына кілін деп бұрар еді. Бағыр онды күні құхыбы болуы мей қайдағары. Сокуону кеспет ирдебили тутухар каз бирдивит ыты киэхэ. Оларан техниката суақ тыа жона тоғар бөктөрін ихин ыяқсын төлүүлерін таханан өссө төлөбүргө тиеттерелерин ырыр каталлара биллер. Парасковия Татаринова, Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидение Те Татта. Он саланра түгер бүкін сахасрегер информационной технологияға оны себәске сударыстыбынай комитеттен тәрелі біте. Тәрелті білеген инновация цифровой сайды оны инфокоммуникационной технология министерстебеті ден болар. Ведомство он салағы білуінен бүгін харас тәрәйін болла себәге сайынныры көлеләспет Александр Борисов әйдөбінігер себәкке жүр бөтін ұрдылар. Санатақа Александр Ильич Сибәс министерінің өлі Лисылджан Республика телевидениете онна радиота сайдыргар сүнкен кылатын келлер біде. Радио суқаға 17 час эфирі берір кықтан мұта, оны сірге саха көрдірі рейтінерер кампаниятын оборудованинан қатшығы өлі лэхен Якутия сүрбет өрт онна маман каналлары тәрей біттірі. Бүгін бігі манна кәлін Сибәкке ұрды бұд Александр Ильич өлі самый ирахан беремела кини бутериттени рекотах пите. Он связь министерства это билигин. Он сылын толыр. Александр Ильич эми Эльбертик Улялян бастан комитет орбуттары. Он тонде билигин сылы министерство болын турар. Мин мақталбын тередеқпен бағарабын министерге Анатолий Аскалоновичке, Андрей Ивановичке, Ребровка. Кеннер бұ күрук өйді саны хеджалдар, бәлерін коллегаларын. Соломы тетенне кәтәңе болын көрсе қадері.